9. edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem Pary Prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla Państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt pierwszy, scena trzecia. Wdowa Beata Wisz. Kirkor Jerzy Pasierb. Balladyna Monika Domino. Alina Ewa Niedziałek-Szeliga. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, te za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy, mój ty królewicu. Jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie. A która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada. O, złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w Lipowym usiądziemy chłodzie, która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewic, znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizną do twego sianka, proszę do alkowy. Wchodzi sługa i się kłania. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Sługa odchodzi, kłaniając się. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście. Jeszcze nie złowione, to szczęście, siostro, może nie dla ciebie. O moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek. Milcz! Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała wzajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor... Nie chcę rady od głupiej siostry. Ha! Zaklaskał w Boże, wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże, co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A jam widziała na kwiatach ugora. Ba, i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której, ach, nie znałam. Klęka. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną. Jaskółkom w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię wszędzie czerwone maliny. Siada na ławie i usypia. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do koplany. Wszędzie maliny, maliny, maliny. Tu scena się urywa, gdyż czasu nam ubywa. Już za godzinę następna na falach będzie dostępna.